le a tatou amata i le tatalo. Ieova le Atua Tolutasi Paia, matou te avatu ia te Oe le taulaga o le faafetai i lenei taeao, matou toe aulia mai lenei foi aso fou ua e faaopoopo i lo matou ola. Matou faafetai i le Alii, ua toe momoli manuia mai le soifua ma le ola o lau fanau, feagai ai tiute ma lavasiga o lenei aso. Matou faafetai i le Atua, matou aulia mai lenei taeao matagofie i lou alofa mutimutivale. Faafetai Tama o ai ea le tagata ua e manatu mai ai. Le Alii e lo matou Atua. Alofagia le Atua le auaunaga a lau fanau lenei aso. A maea le Atua, matou te faafoi atu lava ia te oe le viiga. Faamanuia le Atua i le maimoa faafofoga mai o lou atunuu. Tumau atu ia te oe lou lava viiga, o ai foi le Atua o feagai ma gasegase o le tino, o ai o faafofoga maimoa mai o lo o i ai se manaoga faapitoa i lona loto. Agalelei lau afio, tali le Atua i se manaoga i lenei taeao. O le matou tatalo lea e auala atu iā Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Fia faitauina nisi o Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia, tatou te faalogologo i ai le Afioga Paia a le Atua, ia, e tatou te le i agai i le tatou malu taeao faaleagaga. Salamo 150, Ia outou vivii atu iā Ieova, ia outou vivii atu i le Atua i Lona malumalu. Ia vivii atu outou iā te ia i le va nimonimo o i ai lona malosi. Ia outou vivii atu iā te ia ona o ana mea mamana. Vivii atu ia e tusa ma lona silisili ese. Ia vivii atu iā te ia i le leo o le pū. Vivii atu ia i le napeli atoa ma le kitara. Ia outou vivii atu iā te ia i le topa ma le siva. Vivii atu iā te ia i le menima ma le faaili. Ia outou vivii atu iā te ia i sumepalo taʻalili. Vivii atu iā te ia i sumepalo leo tetele. Ia vivii atu i le Alii o mea uma lava e fai manava. Ia outou vivii atu iā Ieova. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia mo i tatou. Fai ma tapasā o le tatou folauga o lenei foi aso. Alofa mai le Alii, tatou lavasiga o lenei aso, so o se faiva o lo o feagai ai si o tatou atunuu, ia faamanuia atu le Atua e pei ona tatou faafofoga faalogologo i Lana Afioga Mamana i lenei taeao. O le tatou malu taeao o le a faapena ona maua i le tusi a le Aposetolo Ioane lona mataupu e lua, ia o lona fuaiupu muamua e faagata i lona fuaiupu e 11. Faamalulu atu foi i le tatou aiga i lenei taeao, ia, suiga foi o le tau, le atoatoa foi le malosi i lenei taeao, ia, e faafetai i lau tatalo, faafetai i le alofa o le Atua o lo o auala mai ai lana faamalologa ia te i tatou. Malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. E faatalofa atu i le tatou atunuu pele Samoa, mai lava i ona faatumutumuga seia oo i ona iu. Le afifio o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, tainane tapuaiga, lau ao sinasina o le talalelei, tama ma tinā matutua, ia faapea foi le malosi o le nuu, tama ma teine, tupulaga o le Malo o le Atua, Talofa, talofa, talofa lava. E faafeiloai atu foi i tatou paaga i luga o upega tafailagi i le aiga o le Faatuatua i so o se tafa o lenei kelope o lo o e maimoa faafofoga mai ai. Ia e toe faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga ia te oe i lenei taeao fou. E le faagaloina le lagolagosua ma le tautua faifaipea a tatou sponsors o lo o lagolagoina le tatou misiona. Talofa atu tou susuga i le Pule, le aufaigaluega aemaise o ofisa mamalu. Ia e le o galo lava outou tatalo, ia ona o lo outou galuega alofa i lea aso ma lea aso, ia aua le momoliina o le talalelei po o le Afioga a le Atua i so o se maota ma so o se laoa. Ia, see atu le tatou faatalofa i luga o upega tafailagi, faatalofa atu i le le uso auauna ia Tufou Maiava, mafuta mai le aai o Wellingtone, ia, po o le laumua lenei taeao, malo le soifua manuia, faamanuia foi le Atua ia te oe le uso auauna. Faatalofa atu i le toeaina ia Sooalo, Ia, mafuta mai foi i Wellingtone, faamanuia tele le Atua i le auai mai lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le faletua ia Nuuao Aiomata Spaia, ia, mafuta mai foi i le aai o Wellingtone po o le laumua, Faamanuia tele le Atua. Matautia le omai o le laumua i lenei taeao. Ia i ai le agalelei o le Atua i le tinā faletua, mafuta mai foi i lenei taeao. Faafetai lava le auai mai. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le le alii faiaoga o le Tofa Manino le Afioga a le Atua, susuga i le Taitai ia Ulale Nafutoulale, susuga i le Aoao ma le Faletua ia Sunema, mafuta mai foi i lenei taeao. Ia i ai le agalelei o le Atua i lavasiga o lenei aso. Faatalofa atu i teine o le moli o le ava, Anatogia mafuta mai Amerika Samoa, le moto o fiafiaga, ia, faafetai le susu mai ma tala mai ao lenei aso, faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu i si ou uso lea ia Faafouina Tanielu, Mafuta mai Otara, ia, viia le Atua, faafetai foi le auai mai lenei taeao, te alofa tele mo oe le uso. A, faatalofa atu i le faletua ia Tepora Tutagalevao, susuga i le faafeagaiga ia Faamanu Tutagalevao, mafuta mai foi i lenei taeao fou, alofa tele mo lau susuga i le faafeagaiga, faletua faapea le nofo a alo. Ia, faatalofa atu foi i le uso ia Jay Brown, mafuta mai Samoa, ma le tatou faiga paaga ma le uso ia Jay. Ia, faafetai tele le auai mai lenei taeao. Faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma faiva o lenei aso. Faafetai le mafuta mai. Ia, si ou tuafafine lea ia Valasi Junior, faafetai tele le auai mai lenei taeao. Ia, i ai le agalelei o le Atua i faiva alofilima o lenei aso, ia, aemaise foi o le feagai ai ma le fatuaiga tausi. Ofo alofa atu, susuga i le faafeagaiga ia Tali Elene Sopoaga, mafuta mai foi i lenei taeao. Ou te alofa tele mo oe Pastor ma le faletua ia Siliga, faafetai tele le mafuta mai. Ia, e faafeiloai atu foi i lenei taeao matagofie i susuga i le faafeagaiga ia Lui Lua, mafuta mai Meleponu. Faafetai tele le auai mai i lenei taeao. Ia, i ai foi le agalelei o le Atua i le feagai ai ma galuega. Faatalofa atu i si ou tinā ia Sope Opeta Taualaga, faafetai tele le auai mai lenei taeao. Ia i ai foi le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga, faafetai tele lava. Faletua ia, ia Faatalatala Matamu, faatalofa atu foi le auauna a le Atua ia Simalua ma le faletua, mafuta mai lenei taeao ma le tatou auaunaga le Maaola Christian Network. Ia, malo lava le galulue. Malo foi le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. Faafetai tele le auai mai. Faamanuia tele le Atua i lavasiga o lenei aso. Faafetai tele lava ia, si o tatou aiga mo faamanuiaga, viia, viia, viia lava le Atua. Ne i te i ua i ai se isi e misi atu ia te au, ia afai foi ua misi atu lou suafa, ia, e misi lava le vaai a le tagata, ia a o silafaga a lo tatou Atua, ia e le o ela le silasila mai a le Atua ia te i tatou i lou taimi faaavanoaina, ia aemaise foi ia o lou susu mai ma tala mai o ao lenei taeao, ia tatou te vagavagaia le tatou laoai o le malu taeao faaleagaga e molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. O le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao, talitonu ia o lea lava e lava le tatou taimi, ia ae le umi foi, ia e pei ona faailoa atu le tatou aiga, ia e le o atoatoa foi le malosi i lenei taeao, ia ona o tulaga lava i suiga o le tau, ia ae faafetai lau tatalo, faafetai foi i lou manatua mai o lenei foi auauna, ia i le tatalo o lo o maua ai pea le malosi mai le Alii. Faatalofa atu i si ou uso auauna le ia Vaiaga, Avau, faafetai tele le mafuta mai. Ia, tulou lava. Na la ua e silasila mai luga o le tatou screen, o le tatou polokalame, o le tatou malu taeao faaleagaga, aua ne i seetia i le malu o peau, o le tai taeao. Ia, manaia foi le faaautuina o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei aso. Ia e fai ma e fai ma autū, e fai ma feau taumolimoli mo oe, ina ia aua ne i seetia i tatou i le malu o peau, po o le malū o peau o le tai taeao. Lenei vaitau, lenei vaitaimi o le soifuaga o lo o tatou i ai, o lea lava ua tatou tamomoe faatasi ma le au perofeta pepelo, o lea lava ua tatou savavali faatasi ma le antikeriso, ia ia tatou tumau i le faatuatua. O le isi la na faauigaga o le tatou malu taeao, aua ne i seetia i le malū o peau o le tai taeao, o lona uiga, ia tumau i le faatuatua. Aua ne i taitaiseseina i tatou i talaiga sese, i talitonuga sese, a ia tatou mataala. O upu la ia a le aposetolo Ioane, pei ona tatou vaavaai atu i ai i lenei taeao i le tatou tusi o lo o i luga o le tatou polokalame, 2 le Ioane muamua, ia, ma fuaiupu na 11. Na faa, lea e faapea ai upu a le aposetolo, a, o lo'u fiafia ina ua ou iloa ua savavali la'u fanau i le upu moni. O moomooga faivavale la ia o le aposetolo, na ia tusi atu ai i le Ekalesia, pe na tusi atu ai i le au faatuatua, aua ne i faaseseina outou, aua ne i seetia outou i le malū o peau o le tai taeao, a ia tumau outou i le faatuatua. Ia outou mataala ma tatalo, auā ua omai tagata i lou igoa, o perofeta pepelo i latou, o le antikeriso. Viia le Alii. Lea la ua tatou i ai i lenei taeao, faamanatu mai e le Atua mo i tatou, ina ia tatou tumau i le faatuatua, tumau i le mea ua aoaoina ai i tatou, tumau i mataupu a Iesu Keriso. O a mataupu a Iesu Keriso? O lou talitonu lea i Lona maliu, o lou talitonu lea i Lona toe tu, o lona, o lou talitonu lea o Lona maliu ua faamagaloina ai a tatou agasala, ma lo tatou talitonu o le a toe afio mai lo tatou Alii e avatu Lana Ekalesia. Ekalesia e fai mai e leai se pona, e leai se ila, e leai se manuminumi, O le Ekalesia e mamā, o le Ekalesia e le pona i luma o le tupulaga amio faapiopio. Ia, viia le Alii, a. O le tatou malutaeao faaleagaga la lena, aua ne i seetia i tatou i le malu o peau o le tai taeao. Ia tatala le tatou vaai faaleagaga. Ia lelei lau faalogo faaleagaga. Viia le Atua, ina ia tatou discern ina le tele o talaiga sese, le tele o aoaoga tau faasese, le tele o perofeta pepelo ua omai i le igoa o Iesu, ia aemaise o le Antikeriso o lo o agai mai. Viia le Alii. Ia le Atua. Faatalofa atu i le tuafafine ia Sue Tualamalii, faafetai le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faifeau ia Tiafau Siaosi Gray ma le tatou auaunaga mai Melipone. Ia, manuia foi le tapenaga i lenei taeao, Pastor, faamanuia tele le Atua, faafetai le auai mai. Ia, o le tatou talatalanoaga lena i lenei taeao. Kerisiano, lou aiga, uso i le talalelei, aua ne i seetia i tatou i le malu o peau o le tai taeao. E le o le fepulafi mai o mea, e le o le tino mai o mea, e le o le tele o mea i o tatou lima, e le o le manaia o le talaiga, ne i faaseseina i tatou, a ia tatou mataala, matatalo, tumau i le faatuatua. Ia le Alii, ia o se tau talatalaga atu lena o le tatou autu lenei taeao ne i maitau mai le tatou, po o le a le uiga o le tatou autu lenei taeao, a? Malu taeao faaleagaga, aua ne i seetia i le malu o peau o le tai taeao. Aua ne i faaseseina i tatou i talaiga sese ma aoaoga sese. Tumau i le mea ua aoaoina ai oe e lou tama faaleagaga. Tumau i aoaoga a le Tusi Paia. Tumau i aoaoga a Iesu Keriso. Tumau i le ola faatuatua o lo tatou talitonu lea i Lona maliu, o Lona tanumia ma Lona toe soifua manumalo mai i le tuugamau ma le oti, lea ua o tatou maua ai le ola, lea ua o tatou maua ai le manumalo, lea ua o tatou maua ai le pule ma le mana, tatou te faia ai le feau ma le galuega a lo tatou Alii. Viia le Atua. Faafetai, faafetai ia Tyra, faatalofa atu, Toa Emosi, faafetai tele le mafuta mai. A. O upu la ia a le aposetolo lausilafia i le tatou aiga, aemaise lava le aufaitau tusi, a, lea sa faapea atu ai le tala a le aposetolo i, i le Ekalesia po o le aiga o le faatuatua, O lo'u fiafia ina ua ou iloa ua savavali la'u fanau i le upu moni. Amene. Fai mai laia o Ioane i le Ekalesia, O a'u o le toeaina, o a'u o le aposetolo, o a'u o le ou te alofa faamaoni ia te outou. Viia le Alii. O a'u o le na iloa le upu moni. Viia le Atua. O la'u tusi lenei ia te outou, le au faatuatua, ina ia tumau outou i le upu moni a le Atua, ma ia ia te outou foi le ola e faavavau. Amene. Viia le Atua. O outou o le tupulaga filifilia outou. Praise the Lord. O outou o le ou te alofa i ai ma ou naunau i ai, ina ia atoatoa lo outou faatuatua i le Alii, ia outou tumau ma talitonu i le Alii, aua ne i seetia outou i le malu o peau o le tai taeao. Viia le Atua. E faapena foi le tino Keriso mai mua faafofoga mai lenei taeao. Atonu e te lua le i faafesaga'i ma se perofeta pepelo. Atonu e lua le i faafesaga'i ma se atikeriso. A o le faamanatu lea o le malu taeao faaleagaga mo i tatou taeao lenei, tapena, sauni, faaaupegaina i tatou i le a? I le upu moni a le Atua. Tatou te tali atu ai ma le loto maualalo ma faailoa le upu moni a le Atua ia i latou ua tau faasese i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Ah. Amene. Viia le Atua. E ese la le matautia o le Ekalesia. Talitonu la o le Ekalesia lea, la ua i le lagi. La e patilima mai ia te i tatou, le Ekalesia o lo o tausinio, le Ekalesia o lo o tamomoe, le Ekalesia o lo o sisi pea i luga lea, le fua o le Malo o le Atua, sii pea i luga lea, le fua o le amiotonu o le Atua, ma tatou tamomoe e ave Lana talalelei. Amene. Lea la ua au, ua, ua au mai ia te i tatou le augatupulaga o le taimi lenei. Fai mai la ia o Ioane i le Ekalesia, Ia ia te outou le alofa tunoa o le Atua ma le manuia mai le Atua le Tama, atoa ma le Alii o le Alo o le Atua, o Iesu Keriso, lo tatou Alii. Amene. Praise the Lord. Malu taeao faaleagaga mo oe, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. O le manaia la o le faamanatu a le aposetolo lea o Ioane mo i tatou i le taeao lenei, pe afai lea e te i ai faatasi ma au tatou tusi faitau, te iloa, e ese ma le matautia o le upu a le Atua. O le upu e moni, o le upu e mamana, o le upu o le ola, o le mana, manavaga paia a le Atua. Imagine la e oe taeao lenei, a faapea o taimi uma ma aso uma e te faitau ma e faasaga i le upu a le Atua, o lo o manava mai le upu a le Atua ia te i tatou. Viia le Alii. Fai mai laia o le aposetolo Ioane, Ua tele lava loʻu fiafia ina ua ou iloa i aʻu fanau o savavali le upu moni, faapei o le poloaiga ua tatou maua mai le Tama. Amene. Praise the Lord. Tulou lava. Ioe. Lona uiga e le o se a? E le o se talaiga fou. Viia le Alii, faapei o le poloaiga ua tatou maua mai le Tama. Viia le Alii. Fai mai laia o Ioane, Ekalesia, ou te aioi atu ia te outou, ou te le tusi atu ia te outou e peiseai o se poloaiga fou, a o lea lava ua ia te i tatou talu le amataga. Le a le poloaiga? Ia tatou fealofani. Amene. A talofa atu i le uso auauna Tasipale Fata Paulo Seuseu, mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Faafetai foi i le auai mai. Faatalofa atu foi i le tinā ia Sina a Casey, faafetai tele lava, faamanuia tele le Atua i le auai mai. E vaai lea i le matautia o le, o le folafolaga a le aposetolo Ioane. Fai mai le aposetolo, Ua tele loʻu fiafia ina ua ou iloa ni aʻu fanau o e savavali i le upu moni a le Atua. Ia, talitonu lava e leai se matua, e leai se tamā ma se tinā e ese mai sona manaoga nai lo o le moomooga lea a le aposetolo. Ah. Tatou uma lava tatou te mananao ia savavali tatou fanau i le upu moni a le Atua. Praise the Lord. Talofa atu i le tinā ia Sala Serenity Fuimaono. Faamanuia le Atua i le mafuta mai. O lea la ua, ua i ai le, le olioli paia o le Atua ma le fiafia i le loto o le aposetolo ina ua, ua iloa i lana fanau o e savavali le upu moni. Fai mai la ia o le aposetolo Ioane, Faapei o le poloaiga ua tatou maua mai le Tama. A faitau e oe le Tusi Paia, faitau e au le Tusi Paia, faitau e lou uso le Tusi Paia, faitau e tatou tuaoi le Tusi Paia, te iloa, tasi i tatou uma i luma o le finagalo o le Atua. Fai mai la ia o le aposetolo Ioane, o le a la le poloaiga, lea ua tatou maua mai le Tama? Ia tatou fealofani. Amene. A foi a faitau e au Tusi Paia, faitau e tatou Tusi Paia, ua tasi lea, ua tasi le tatou faamoemoe, ua tatou iloa le finagalo o le Atua, lea e fai mai ai le aposetolo Ioane, Ua matuaʻi tele loʻu fiafia ina ua ou iloa ni aʻu fanau e savavali le upu moni a le Atua. Lea la ua tusi atu le aposetolo i le Ekalesia, le au faatuatua, le au paia uma lava, le au pele, ou te le tusi atu ia te outou peiseaʻi o se poloaiga fou, a o lea lava ua i ai ia te outou talu le amataga. Aleluia. Ese le faamaoni o le upu a le Atua. Ese le matagofie o le upu a le Atua e faamanatu mai ia te i tatou. Aea. Praise God. Faatalofa atu i si ou tinā le ia Julieta Uli. Tai le mafuta mai. Malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe i lenei taeao, Samoa lou atunuu pele. Aua ne i seetia i le malū o le i le malū o peau o le tai taeao. Tumau i le faatuatua. Amene. O le alofa lea o le aposetolo i le Ekalesia, ua ia alofa atu ai ma sasaa atu ai lona loto i le Ekalesia. Fai mai laia o ana upu, Ekalesia, lou aiga, o lenei lava le alofa ia tatou savavali e tumau i ana poloaiga. Viia le Alii. O le poloaiga la lea na aumai e le Atua, talu le amataga. Viia le Alii. Fai mai, o lenei lava le poloaiga, faapei ona outou faalogo i ai talu le amataga, ina ia savavali ai outou. Manaia le lapataiga. O le upu foi a le Atua mo tatou taeao nei o le lapataiga, it's a warning. Viia le Alii. Aisea? Ina ia aua ne i seetia i tatou i le malu o le malu o peau o le tai taeao. Fai mai la ia o le tala Ioane, Auā e toatele o e faasese ua o atu i le lalolagi. Aleluia. Vaai lea i ai na aumai ai i taimi o le au aposetolo ma taimi o le au perofeta. Le warning, ah, le lapataiga. Kalesia, o lenei lava le alofa ia tatou savavali e tatau ma ana poloaiga. Ia, a tatou tausi i poloaiga a le Atua. Tumau i le poloaiga na aumai talu le amataga ia tatou fealofani. Fai mai laia o le tala a le aposetolo, faapei ona outou faalogologo i ai talu le amataga, ina ia outou savavali i ai outou. Aisea? Leaga e toatele o e faasese ua o atu i le lalolagi. Aleluia. Amene. Ia le Atua. Faafefea la o tatou iloa? Fai mai lea o le tala a le aposetolo Ioane, vaega muamua lea i totonu o le tatou tusi, fai mai, o e le tautino ua maliu mai Iesu Keriso. Wow. A i ai la se talaiga e, e te faalogo i ai pe oo atu i lou maota ma lou laoa e faapea atu, Matou te tautino atu. Viia le Alii. E le i maliu mai Iesu i le tino. Viia le Alii. Fai mai o e le tautino ua maliu mai Keriso i le tino. Fai mai la ia o le tala a le aposetolo Ioane, o le faasese lava lea ma le atikeriso. Viia le Alii. Ua e toatele o e faasese ua atu i le lalolagi, o e le tautino ua maliu mai Keriso i le tino, o le faasese lava lea ma le atikeriso. Aleluia. A ia outou, e vaai ai le manaia o le aumaiga o le lapataiga, ia outou, praise the Lord, ne i maumau a outou galuega, viia le Alii, a ia maua e outou lea le taui atoatoa. Hallelujah, praise the Lord. Vaai lo tatou tautiga i maumau. Viia le Alii. Vaai a tatou galuega lelei maumau, a ia maua e tatou uma lea le taui atoatoa ua uma ona tapena e le Atua mo i tatou. Praise the Lord. Amene. Fai mai laia o le aposetolo Ioane, O lenei lava le alofa ia outou savavali e tatau ma ana poloaiga, o lenei lava le poloaiga faapei ona outou faalogo i ai talu le amataga. Faauma laia o le fuaiupu o le tusi mai a le aposetolo i le Ekalesia, ia outou savavali ai, ia outou tausi i ai, ia outou faapelepele i ai. Amene. Afai la tatou te le tausi i le poloaiga na aumai e le Atua talu le amataga, lona uiga la, e le o faalogo i tatou i le upu a le Atua. Faatalofa atu i le uso auauna Apu Fuamatu, faafetai tele le mafuta mai, ia faamanuia tele le Atua. Amene. E tauoni, o le lapataiga, aua ne i seetia i tatou lea, i le malu o peau o le tai taeao. Praise the Lord. Toatele i latou o e tau faasese ua atu i le lalolagi i lou igoa, i le suafa o Iesu Keriso, fai mai o i latou o perofeta a le Atua. Amene. O e le tautino ua maliu mai Keriso i le tino, o le faasese lava i latou ma le atikeriso. Viia le Alii. Manaia la le aumaiga o le warning ma le lapataiga ua aumai e le aposetolo Ioane. Ia outou ia te outou. Wow! Faifeau, ia oe ia te oe ne i maumau au galuega lelei. Le au faatuatua, lo aiga, le au pele, ia outou ia te outou ne i maumau a outou galuega lelei na outou faia, a ia maua e outou lea le taui atoatoa ua uma ona tapena e le Atua mo i tatou. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia tumau le faatuatua. Aua ne i seetia i tatou i le malu o peau o le tai taeao. Amene. E i ai lava le aso, e i ai le taimi e afe atu ai le perofeta i lou fale. Afai foi e le o lou fale, e i ai le taimi e te lua feiloai ai ma le Atikeriso. A ia savavali i le poloaiga na ou avatu ia te outou talu le amataga, ma ia outou tausi, me vaai le manaia o le poloaiga na aumai. Na outou faalogologo i ai talu le amataga, ina ia outou savavali i ai. Amene. Viia le Alii. Ia outou ia te outou, ne i maumau a outou galuega. Haleluia. Praise God. malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Molimoli atu mo oe i a o e feagai ma galuega o lenei aso i tonu o lou kamupani, a o e i luga o le ala aua lavasiga ma galuega fai o lenei aso. Malu taeao faaleagaga. Ne i te i e alu te faatau ae lua feiloai ma se tagata. O e iloa e le toe afio mai Iesu. O e iloa o lea ua tatou i ai i le parataiso e faavavau. Amene. O e iloa e leai se, se ola e faavavau, e leai se seoli. Aleluia. O e iloa e le toe maliu mai Keriso. E vaai e le matautia o le lapataiga lea ua aumai mo tatou i lenei taeao. Amene. Aua ne i seetia i le malu o peau o le tai taeao. Fai mai laia o le aposetolo, o i latou uma lava o e tuu mavaega. Tulou lava. O i latou uma lava o e tuu mavaega, ae le tumau i le mataupu iā Keriso. E le o ia te i latou le Atua. O le tumau i le mataupu iā Keriso, e ia te ia lava le Tamā atoa ma le Alo. Lua la tagata ia e aumai i e le aposetolo Ioane. O i latou uma lava o e tuu mavaega, o i latou uma ua latou lafoai mataupu o Keriso, o i latou uma ua le o ia te i latou le Atua, ma le tagata lona lua, o le tumau i le mataupu ia Keriso, fai mai laia o le aposetolo, e ia te ia lava le Tamā atoa ma le Alo. Amene. Ia, e faamasino lava e au au, e faamasino e oe oe, po o fea lea e te i ai. Ah. Po i i le vaega ua latou o e ua tuumavaega, o e le tumau i le mataupu ia Keriso, o e le o ia te i latou le Atua, po o tatou i i lea, ia te i latou o e tumau i le mataupu ia Keriso, fai mai o i latou ia, e ia te i latou lava le Tamā atoa ma le Alo. Viia le Alii. Viia le Atua. Malu taeao faaleagaga. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mai la ia o le, o le vaega o le lapataiga. Faatalofa atu i le uso auauna, Mauola Mafulu. Faatalofa atu ia te oe le uso, faafetai foi le auai mai. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Tito Luaiva, ia mafuta mai foi i Papakura. Ia Pastor, alofa atu i le tatou pitonuu. Ia, viia le Atua tatou feiloai se taimi. Fai mai laia o le tala a le aposetolo Ioane i le Ekalesia. Vaai outou, ne i alu atu ia te outou se tasi, viia le Alii, ae le molia lenei lava mataupu. Aua tou te a? Aua tou te talia i latou i o outou fale. Aleluia. E i ai se taimi foi e, ia, faamasino mai oe lou aiga lenei taeao, o le uiga o le tala foi lele, tatou faasoa, tatou tufa. Lea fai mai le tala a le aposetolo, Afai e alu atu ia te outou se tasi, ae le molia lenei mataupu. O le a le mataupu? Le mataupu e uiga iā Iesu Keriso, i lona maliu, i lona tanumia, i lona toe soifua manumalo mai, i le tuugamau ma le oti, ma lona toe afio faalua mai o lo o faatalitali i ai le Au Paia uma lava. Lea la e fai mai Ioane, pe a alu atu ia te outou se tasi, ae le molia atu lenei lava mataupu, aua la tou te talia i latou i o outou fale. Viia le Alii. Aua foi tou te ofo alofa ia te i latou. E le ni upu a le faifeau o lo le tonu i le tatou Tusi Faitau. Ia manatua foi e ia ia tatou tuaa ma mea sa tatou ola mai ai i Samoa, ese le alolofa o tatou aiga, a, i le au I le tele o talaiga, tele o tagata Samoa o lo o tala'i foi latou ia. Manatua e eseese uma a tatou talaiga, e eseese talitonuga, e eseese faatuatuaga. Ae fai mai le upu a le Atua, Afai e alu atu ia te outou se tasi ae le molia atu le mataupu iā Iesu, aua latou te a, aua tou te talia o i latou i o outou fale, aua tou te ofo alofa ia te i latou. Viia le Alii. Ia, e i ai isi, a, manaia foi ae aumai sau faasoa. Ua i ai isi tatou Samoa e ese le alolofa, e i ai isi tatou foi ua tatou faalogologo uma lava i ai. Ia, na ona faaafe lava, tatou faalogologo i le latou mataupu, ia ae e o lava latou i le latou lotu, o tatou i le tatou lotu. Viia le Alii. Viia le Atua. A le fai mai le aposetolo Ioane, aua, aua tou te talia i latou i outou fale, aua foi tou te ofo alofa atu ai. Aisea? Fai mai laia o Ioane, auā o se e ofo alofa atu ia te i latou, Fai mai e faatasi ai o ia ma ana galuega leaga. O le uiga o le tala, tatou te talia loa ma tatou ofo alofa atu ia te i latou, lona uiga ua tatou a, ua tatou ioe ai, a, ua tatou faatasi ai ma ia i a latou galuega leaga. Ua tatou tatala ai le faitotoa e sau ai le tiapolo i totonu, leaga e te faalogo, faalogo, faalogo a, te au oo atu i le isi taimi fai mai lou mafaufau, sole, e pei lava alii e sao lava le talaiga a nai tama ia alii. Ua sese ai loa le mea sa e talitonu ai, a ua sao i lou manatu le mea sese. Malu taeao faaleagaga, aua ne i seetia i le malu o peau o le tai taeao, tumau i le faatuatua. Ia, na ona avatu lava ma tuutuu atu i ou autafa Samoa, lou atunuu pele, leaga lea fai mai le tala a le Tusi Paia, Pe a alu atu ia te outou se tasi ae le molia atu lenei lava mataupu iā Iesu Keriso, aua tou te talia i latou i o outou fale. Lua, aua tou te ofo alofa atu i ai. Aisea? Auā afai o se e ofo alofa atu i ai, lona uiga, ua faatasi atu ai o oe ma a latou galuega leaga. Viia le Alii. Viia le Atua. Praise the Lord. Ia, o le mea lena ia e pule lava le, pule lava Sitafune ia i le la o lona sa. Amene. O nisi foi taimi ia pea, aumai tonu le aualii lena se i aoao atu, se i aoai atu. Ae uma ane, ua e liu lotu ai. Ua, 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 ua le aoai loa, ia a ua aoai tatou e le au, e le au ula ia, a, ia outou ia te outou ne i faasese se tasi ia te outou. O e fai mai e le i maliu mai Iesu i le tino. O e tuumamaega, o e e le o ia te i latou le Atua. Tama foi ia e fia maua loa sina mea e faamagogi ai le afiafi fai mai, Tao, tao e sue se mea e faamanaia ai lenei afiafi. Ah. Aua ne i seetia i le malu o peau o le tai taeao. Aua ne i faaseseina i tatou. Tele le mau talaiga sese. Tele le mau aoaoga pepelo. Ah. Viia le Alii. Viia le Atua. Fai mai laia o le, o le folafolaga, se ke iloa. There's a promise in the word of God. Ah. Le i ai totonu i lea, le folafolaga i le upu a le Atua. Fai mai lea o le aposetolo Ioane, Kalesia, o ia te a'u mea e tele e tusi atu ai ia te outou, a ou te le fia tusi atu i le, i le laupepa ma le vaitusi. Amene. Aleluia. Ae ou te fia alu atu ia te outou, o lou faamoemoe, o lou manao, ia ou alu atu ia te outou, ia tatou fetautalaai, a, fetautalatalaai, ina ia atoatoa ai o lou fiafia, o loo alolofa atu ia te outou, o le au uso, o le au filifilia, a ia outou tumau i le faatuatua. Amene. Ia, faafetai atu i le Situli Tuolega, faafetai tele mo faamanuiaga, faafetai foi i le mafuta mai. Faatalofa atu foi i si ou tuafine le ia Tufitaufao Ao le Lagi, alo alii i Salevao. Faafetai foi le mafuta mai. Ia, faamanuia tele le Atua ma nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou. A, malu taeao faaleagaga. Ia, o le upu lena a le Atua mo oe. O le faasoa faaleagaga lea ma le faamanatu o le lapataiga, a, o le lapataiga, o le warning mo tatou uma lava, e oo lava i le faifeau lea e tautala atu. It's a warning for me, o le lapataiga mo au, ina ia ou tumau i le faatuatua. Ina ia aua ne i seetia i tatou i le malu o peau o le tai taeao. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma lavasiga o lenei aso, nei te ua tuitui atu se isi, a, a le fai mai Ioane, Pe a alu atu ia te outou se tasi, ae faalogo atu loa i le talaiga e le, e le tusa ma le mea ua uma ona aoaoina ai tatou, ia ona faamalie lea i ai. Viia le Alii. Pe ke tago foi loa e ave ai le mau lea, tatou tusi lea. Leaga o lea fai mai le tala a le Tusi Paia, aua tou te talia i latou i outou fale, aua foi tou te ofo alofa atu i ai. Amene. Viia le Alii. Aua o le taimi lava e talia ai, tatala ai le faitotoa o tatou fale, ua e agree faatasi ma a latou galuega leaga. Ia ae pule lava Stuff mea i sa o lona vaa. E le faatonua foi le tofa ma le utaga o lo o i ina le tofa, o lo o i ina le, le poto mai le Atua. A, viia le Alii. Ua na o se faasoa, ua na o se faamanatu mo i tatou uma i lenei aso, ia aua le tatou malu taeao faaleagaga. Aua ne i seetia i le malu o peau o le tai taeao. Ia tumau i tatou i le faatuatua. Ia tumau ma talitonu i mataupu a Iesu Keriso, o le na afio mai, maliu, tanumia, toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ina ia magalo a tatou agasala, ina ia tatou maua le manumalo. Lale, ua toe afio i le lagi, o lo o nofo i le aao tamatau o lona Tama, o lo o fautua mo i tatou, lea o lo o tatou a, fai mai la ia o Tito e 2 fuaiupu 13, o lo o faatalitali atu ai le Au Paia uma lava. That is our blessed hope, o le toe afio mai o lo tatou Alii, o Iesu Keriso, e avatu lana pele, lana Ekalesia o le faletua o le Tamai Mamoe, e feiloai ma ia i ao o le lagi. Tama, faamanuia i lou atunuu, faamanuia i le tino Keriso, faamanuia le Atua i so o se tagata o lo o maimoa faafofoga mai, Faalogologo i lou fetalai mai mo i matou e ala i lau upu mamana le Atua. Faafetai, maua le avanoa le Alii, toe faamanatu ia te i matou ina ne i faaseseina i matou. Lea ua e fetalai lenei taeao, aua e toatele ua o atu i le lalolagi e faasese ia te outou. Talo tama lenei taeao faamanuia i lou atunuu, feagai ma galuega ma lavasiga o lenei aso. Faamanuia foi lau auauna ia Fiu, tapenaina le matou ai maino e mamao le ala o le matou tausiga faaleagaga o lenei aoauli. Tumau atu ia te oe le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele, momoli atu le faafetai tele lava i le tatou aiga i le mafuta mai foi i lenei taeao i le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, o le tatalo ma le manaoga a le tatou polokalame, share atu le upu a le Atua i o tatou aiga, o e pele ma mamae ia te oe, te manao e au atu i ai le manavaga paia a le Atua i lenei taeao, share atu i ai le upu a le Atua. O le tatou vaa e fautele, e tufa atu ma faasoa atu le Afioga a le Atua mo tatou tagata Samoa uma lava i so o se tafa o lenei kelope o lo o tatou i ai. Ia, ma ia te au nei o latou auauna, Pastor Mike, auauna atu mo oe i lea aso ma lea aso. Le a se upu se tala ua le logomalie i lau faafofoga i lenei taeao, e matua atu le auaunaga a le malu taeao faaleagaga i lau titi faitama Samoa. Faamanuia tele le Atua. Soifua ma ia manuia.